Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Adi Sofian. Di video kali ini kita akan mengunboxing dan sedikit review tentang keyboard mekanikal dari brand Aula, yaitu tipenya F2058. Sebelum kita unboxing, kita lihat-lihat dulu ya boxnya. Nah, di bagian depan sini sudah kelihatan dari model keyboardnya ya. Di bagian kiri atas terdapat logo Aula, di bagian bawahnya ada tipe yaitu F2058. Nah, di bagian sini itu ada beberapa fitur yang diantaranya pada tombol atau scroll ini kalian bisa digunakan untuk mengecilkan atau mengeraskan volume pada saat kalian memutar lagu. Di bawahnya itu ada 108K yang artinya jumlah tombol di Aula F2058 ini berjumlah 108. Dan di sini ada tertulis fitur 22 mode RGB yang nanti bakal kita tes ya. Nah, untuk di bagian belakangnya di sini tuh ada spek-spek dalam beberapa bahasa yang mungkin kalau misalkan kalian beli kalian gak bakal baca. Oke, langsung saja kita unboxing apa saja isi di dalam box Aula F2058 ini. Oke, di sini kita sudah mendapatkan keyboard mechanical. Oke. Selanjutnya kita mendapatkan ini tatakan tangan kita ya, atau biasa disebut handbar. Dia bahannya dari plastik dan tekstur garis-garisnya, agar pada saat pengetikan atau penggunaan keyboard mechanical F2058 tangan kita tidak sakit. Jadi ada ganjelnya. Oke, lalu kita mendapatkan sebuah kunci keycap buat copot si tombol-tombol yang ada di keyboard. Dan kita juga mendapatkan sebuah buku manual atau buku petunjuk tentang penggunaan si Aula F2058. Kita beresin dulu ya guys. Nah, jadi ini dia yang kita dapatkan pada saat kita membeli Aula F2058. Nah, untuk si handbarnya sendiri dia sistemnya magnetik ya, karena pada bodi Aula F2058 ini dia sudah menggunakan bahan alloy atau aluminium, jadi si handbarnya bisa langsung nempel seperti ini. Dia sudah nempel guys. Oke, dan di sini tuh buat tombol-tombolnya itu kerasa crispy ya gitu, enak. Oke, langsung saja kita coba bagaimana penampakan Aula F2058 kalau sudah ada lampunya ya. Oke, mari kita coba. Ini dia penampakan awal Aula F2058. Nah, untuk mode RGB-nya itu kita bisa ubah-ubah di tombol bagian ini ya. Kita tinggal pencet-pencet aja. Yang diklaim Aula F2058 ini mempunyai 22 mode RGB. Oke, mari kita tes satu persatu ya.
Nah, itulah kurang lebih 22 mode Aula F2058. Oke guys, jadi itu dia video unboxing dan sedikit review mengenai keyboard mechanical Aula F2058. Nah, untuk pembelian keyboard ini saya mendapatkannya di e-commerce Indonesia dengan harga di 385.000 ya, dan itu harga bisa berubah-ubah tergantung kalian mencarinya di mana. Oke. Nah, untuk teman-teman, agar tidak ketinggalan video-video berikutnya dari channel Adi Sofyan, kalian silahkan klik tombol subscribe dan aktifkan notifikasinya. Jangan lupa juga share ke teman-teman kalian agar bisa mendapatkan pengetahuan-pengetahuan mengenai barang-barang yang bermanfaat dan video-video unboxing seperti ini. Oke, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.